Mama, call about that, call about that. Solicela ibandla lime kanje bangene abanye omama befundisikazi ingene ifamily and then abo banakho xa isekhona indawo bangene nabo cela oko bethunana yona indlu encinane cela intsebenziswano kwakhona. I'm not sure. I should think intoba why le ndibonayo apha sicela ngolo hlobo. Enkosi ke kakhulu singavuma ke mama singabe sivuma. Asizanga nanto kusemhlabeni kusekuthena ukuba sekaphuma nanto kanjalo uYehova benika uYehova othabathileyo igama lika Yehova malidunyiswe. So Yeah.
yokuba wosuke emphezulu komhlaba naxa sikwende emva kwentlonze yam sekubhujiswa umzimba lo ndothi nokwenyemeni yam ndimbone uThixo endiyakumbona ngokwam namehlo am ayakumkhangela engenguye wumbi. Yehova othabathileyo, igama likaYehova uThixo malidunyiswe. Asimpilo nakonwaba omncedani na umntu ukuzuza lonke ilizwe uze umphefumlo wona ulahlelwe emlilweni. Ithi verse yokugqibela mandiphile njengelunga ndize ndifu kufa kwalo ndakuhamba ngokulunga ndakoyisa kwanjengalo ukuze ithi xa iphelayo le ngoma ndimcele umfundisi uSomfiyane asikhokhele ngomthandazo 249. Thixo wemikhosi siyakhahlela phambi kwakho Nkosi noba kunje ngokuba ungu-Alpha ungu-Omega igama lakho. Xa Nkosi kwakuzalwa ukhawulwa unandipha Thixo namandla esibelethweni sikamamakhe, you were there as Alpha. Thixo namandla waphila unandi Jehova wabukhona unguThixo umalusile ungu-Omega ke ngoku. Xa Thixo namandla sizawubeka umzimba wakhe Baba siyakumema moya oyingcwele nguwe umthuthuzeli nalikhaya lithe nqwadalala naba bantakwabo nankumyeni wakhe hleli nabantwana bakhe bagonile bawona amandla siyamema ipresence yakho ngegama likaYesu waseNazaretha kosenamandla ngumosuli wenyembezi harashanda mangashunda aranda yashimana yarabakashanda ehlela ngaphakathi kwale ndawo uthi umsebenzi wonke ozawuqhutywa uqhutywe bubukho bakho uqobo suli nyembezi Thixo namandla yenza okokuba Nkosi yam unandi Nkosi yam ngathi siyambona encumile ngathi Thixo namandla onke usijongile sicela ke Thixo presence yakho nasekhayeni lakhe emva kwaTshaka Nkosi yam kwaNyathi Thixo namandla hlala ke kwelikhala kwaNgwane ube ngumthuthuzeli hlala ezingcakamini zelwimi zabantwana bakho bonke abazawuthetha Thixo namandla mawuvakala unguThixo enabasezindleleni Thixo wami mabathwale nguwe makungabikho iaccident ngenxa yoba bezongeka siyavala moya omdaka ohlala ezindleleni egameni likaYesu ophilayo. Haleluya, amen.
Vice ne DMT abefundisi bonke omongamelikazi bonke Bishop Hlongwane nefamily nezihlobo zalapha ekhaya wonke umuntu okhona egameni lika Kristu Yesu Inkosi molweni ekseni nje masivumeni ingoma emfushane sicele isithethisa kwaMagaqa kwathatha uMagaqa senza umyalezo wengxelo before sidlule enkosi. Over to you, Magaqa. Ma ndithathe lithuba ngibulise kwinkokheli zonke eziphathi kwalendlu ifamily ngingasaqalulanga kusasa nje ngelenkosi igama ndivumeleni ndithi molweni. Bantu abadala sihambe kakuhle endleleni akhona isiphazamisileyo ukusuka kulamhlaba waseKokstad sazofika ungakhange kufone kuthiwa hayi simile endleleni. Ndidlule nje kule ndawo uba bekuthiwa belikhona ithuba benzawuthi kulamaculo asekhaya u341 ivesi zokuqala zithi Nkosi wena undohluthe into ebendiyithanda ziyothe segqibeleni ndithi Nkosi ke ndipha inhliziyo engakhalaziyo. Benzawuthi mcengeni ke family lapha ekhaya uthi xa nipha inhliziyo engakhalaziyo ngoba yena umama benemboleki ubengenguwe kuYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Colleagues zikaNani egameni lenkosi yethu Yesu Kristu mandibulise kumuntu wonke esendlini. Ndisithi vice chair wesifunda singomama siyothulile iblouse nezambatho zonke izixhobo zikamama uHlongwane ebethandaza ngazo esilinde nje ukufika komzimba wakhe sizozibeka phezu kwakhe egameni ke lonyana egameni lomoya egameni likayise siyazibeka izambatho zakhe umama uHlongwane ivesi ebesizothule ivesi ebesizothule ngayo ilavesi ethembeke sicakazana sami esithembekile uthembekile kwinto ezincinane ngena ke ngoku eluvuyeleleni lenkosi yakho. Amen. Amen. Abantu asebegqithile ndicela siyivume ingoma yama-95 ivesi nje yokuqala neziyazimbini zokugqibela kuphela 95. Xa singenileyo ke ekhaya masifumane nje amazwi amafutshane okwamkela umama uNandi Hlongwana kwizihlobo nezalamane nabantu abakhulu abalapha. Incwadi yendumiso likhulu 39 139 ivesi yodwa ye-11 verse number 11 zofunda yona yodwa. Ifunda ke kulamaculo asewesile page 226. Fundeka kanje
ewe ubumnyama abungebe bubumnyama phambi kwakho. Ubusuku buyakhanya njengemini, njengokuba bunjalo ubumnyama kunjalo ukukhanya kuwe. Lilizwi likaThixo eli usiyozuko yosikelela ukufundwa kwalo ngoku nangona phakade. Amen. Sifumana ke lamazwi kulombhali ecacisa ngobumnyama, ebucacisa khayelihle lakwaHlongwane noChaka nezalamane nabantu abalapha, ebucacisa ngokwemeko nendlela uThixo enza ngayo izinto, engumdala uThixo wezinto zonke. Yabona ke lo mbhali ubonakaliso kokuba phambi kobuso bukaThixo nobubumnyama bukhona ebudalile, kodwa phambi kwakhe abuthethi into. Ububala ubumnyama njengento engekhoyo, ngoba phambi kwakhe zonke izinto ziyakhanya. Kuba kaloku yena ulikhanyiselo, lukhanyiselo lwehlabathi, uThixo esimkhonzayo. Nobubumnyama bebungafika. Khumbula kakuhle okokuba usuku xa luphela yonke imihla ukuphila kwethu sihlangabezana nobumnyama, uphinde kuvela ukukhanya kwakusa, nto leyo angayibaliyo uThixo. Bazali bamabahle abathandwa nguThixo, lilizwi lombhali ndithi xa ndimjonga ingathi uza nelizwi lethemba, ilizwi elibonakalisa okokuba nobubumnyama bebungasigubungela, kodwa thina sinoThixo okhanyisela ilizwe lonke. Sithi noma sesilela bumnyameni asibona abantu bakulala ebusuku kumnyama. Bazali bamabathandwa lilizwi likaThixo, bakhona bangalali kakuhle ngoba besoyika ubumnyama. Bazali bamabathandwa nguThixo, kodwa babubumnyama novalo kwakuba kuhlwile, bagcinwa into yodwa. Ngoba emva kobumnyama bazinto yodwa buza kusa, ngoba kulo Thixo simkhonzayo abukho ubumnyama. SinoThixo njalo. Uthi lo mbhali xa iphela le vesi, ubumnyama ndibufanisa nemini nelanga, ngoba bukho ubumnyama kwaThixo. Mzwa kwaHlongwane, mzwa sekhaya nezihlobo, mawisila mahle wonke umuntu olapha, mabandla kaThixo. Ndithi mandingqina obubumnyama obungekhoyo ngokwelizwi likaThixo, ngoba ebunyanisweni siphila nje siyafa, sikutyungelwa bubumnyama. Ngoba xa kufikile ukufa kuvela le nto kuthiwa bubumnyama. Side sithethe, sithethe ingathi yinto yenyaniso, into ethi sigutyungelwa lilifa elimnyama. Kanti abantu abahlali kulo Thixo bahambe kukhanyeni. Sihambe kukhanyeni mihla ngemihla, mihla ngemihla. Ndifuna ukuthi ke kusasa nje xa sizobheka emngcwabeni egadini ngathi siyancama, abukho ubumnyama kuThixo. Uyakhanya simkhonzayo, bebengakhanyi esimkhonzayo ngesingekho apha, ngoba ngesinovalo. Ewe lufikile uvalo, kodwa kuyasa. Bazali bami abathandwa yiNkosi, noba sekuthe kwamnyama ithanga lisigcinayo lilodwa. Sunday is coming.
bazawufuswa naye ngomhla wamgqibelo ngoba kaloku sinelo themba lokukhanya bazali bami esimkhonzayo uyakhanya unokukhanya kungunaphakade uThixo xolo makasisikelele nomeleze mani ngabusakhala senikhalile hayi sikhalile masibe nethemba elilodwa lokuba sihambe kukhanyeni ningahambe bumnyameni sinoThixo ophilayo uliqange loThixo kenda nomfanekiso waLathanel ovela ngase Northern Province ubheke eCape Town uthi xa usiza ufike kunaLathanelende xa ubheke eKapa ufike kumnyama kuthethu uthi sikhanyise nezibani phofu ufika nezibani selezikhanyisiwe kuLathanel endiyikhohliweyo nje igama layo uthi uba ngathi uhambe bumnyameni bangathi sekuhlwile bangathi kusebusuku kodwa sigcinwa lithembe lilodwa ngaphaya kweThanel kukho ngaphaya kokufa sikhona ukhanyiselo lwehlabathi uqoqolo masikelela sigcine ngoKristu Nkosi amen masike sithi phefumulela Thixo wethu xa sithandazayo phefumulela Thixo wethu masithandaze yenene Nkosi singabanye siphume Nkosi kwindawo esiphuma kuzo kusemnyama Thixo wethu oyingcwele ilanga Nkosi lazothi chapha xa Nkosi eyingcwele singena kulomhlaba wamampondo koselungu kanti wena Nkosi uzawumisa Nkosi umkhonzi wakho athi Nkosi eyingcwele kuwe akukho bumnyama nakanye silapha Nkosi enamandla kuloronta Nkosi eyingcwele kwelikhaya Nkosi lamangwana bawethu olungileyo sihamba Nkosi nomakoti welikhaya osele Nkosi elele thulethe cwaka nangu Nkosi umkhonzi wakho ehleli Nkosi egumbini ebamba amantshontsho akhe Nkosi eyingcwele imini le Nkosi eyingcwele kwaba abantwana Nkosi bakaNandi Nkosi enamandla ekuyawuthi Nkosi noba sele Nkosi bengamaxhegwazana eyawuhlala Nkosi ihleli kubo imini Nkosi yokungena kukamama wabo ekhaya ethe cwaka imini Nkosi umkhonzi wakho lento Nkosi ayinamshumayela ayinamfundisi yaye Nkosi ngoku kuye ayinabishop ithi yawufika Nkosi umuntu imkhulula beze Nkosi eyingcwele kushiyeke wena naye Nkosi enamandla bekumandi Nkosi eyingcwele ngoku ngoNovember Nkosi eyingcwele silapha edolophini Nkosi elungileyo nale ntombi Nkosi eyingcwele lo makoti welikhaya bawethu olungileyo eqhakazile Nkosi eyingcwele vuyela umyeni wakhe kanti ngalo lonke lo xesha Nkosi lokuvuya kwethu kuthe chu Nkosi eyingcwele apha ecaleni amaphiko engozi amaphiko okufa bawethu olungileyo
kodwa Nkosi into esiyibulela yinye noba Nkosi sisaqanda udada lwenhlalo enzima kodwa Nkosi engcwele sibulela ukugcinwa nguwe nokukhanyiselwa nguwe endleleni yethu ngoku Nkosi engcwele nanku Nkosi lo makoti welikhaya nanku Nkosi engcwele umanyathi Nkosi engcwele siza kuwe sizothi Nkosi enamandla ngoku uzawuyotyalwa Nkosi egadini bawethu ingcwele sisuka Nkosi kwinkonzo Nkosi yesu Wednesday ngolesithathu Nkosi besisithi umuntu uyawubuyela kwaselithuthwini umuntu Nkosi uyawubuyela kwaselithulini bawethu namandla ngoku Nkosi sizawukwenza lonto kuye kutyalwa Nkosi inyama kutyalwa Nkosi umuntu wemvelo kuzawubuya Nkosi kuphume Nkosi kuhluma umuntu kamoya ngoba sineziqu zasemhlabeni yaye sikwaneziqu zasezulwini gcina ke Nkosi lomkhonzi ugcine Nkosi bonke abantu Nkosi engcwele baselusikisiki Nkosi engcwele bakulonandi nabo bonke Nkosi abantu abazisihlobo zakhe bawethu engcwele odade wabo nabantu akwabo abasenkosi kule ndawo ugcine Nkosi elikhaya lamangwane Nkosi namandla siyathandaza ngomfundisi uHlongwane Nkosi engcwele siyathandaza Nkosi ngale bishop Nkosi namandla uzoyigcina Nkosi bangathi Nkosi engcwele ngokumkayo ilahlekelwe indlela uzoyigcina Nkosi engcwele uzoyigcina Nkosi uzoyigcina Nkosi namandla uzoyigcina bawethu namandla bawethu olungileyo uzoyigcina Nkosi ngoba Nkosi engcwele ndike ndeva ngenye imini usithi wena uSathane benela njengengqolowa ndakhunga ngani uzukhunge Nkosi ngobishop uHlongwane uzukhunge uzukhunge bawethu ingcwele usungavumi Nkosi engcwele athi Nkosi xa engena le ndlela angene Nkosi engekho umlingane wakhe kuthi kanti Nkosi engcwele uSathane Nkosi ujonga ukuhlala ngaye bawethu olungileyo uzugcine Nkosi isidima sakhe Nkosi namandla uzumgcine Nkosi umkhonzi wakho angahlutyulwanga uSathane ambeze phambi kwebandla bawethu ingcwele uzumgcine Nkosi engcwele uzumthwale ngoba Nkosi engcwele wasithembisa wena ubuya usithwala kude Nkosi kufika imini yokuphumula kwethu uzumgcine ahlale Nkosi esesidimeni agcine Nkosi abantwana bakhe bawethu olungileyo kungathi Nkosi ngokuhamba kwamama wabo ibe kohlukana kukatata nabantwana bawethu namandla siyathandaza egameni leNkosi uYesu siyathandaza Nkosi engcwele le ntombi isaleli kule ndawo ingekaphumi kulorontawo bawethu namandla usungavumi Nkosi engcwele usumthwale Nkosi nabantwana bakhe ungwane Nkosi engcwele athanda abantwana bakhe abantwana bathanda uyise bawethu ingcwele ngaphezu koba bebethandana bawethu namandla siyacela Nkosi uzusigcinele yena siyamazi Nkosi uyakwazi ukukuthandaza kodwa ngoku Nkosi uthandazwa sithi Nkosi engcwele ngenxa yakhe bawethu namandla senza lonto yalamadoda akhe Nkosi afaka umuntu ngeroof wathi wena andibonanga ukholo lwakhe kodwa ndibona ukholo lwabo uze wenze lonto hayi Nkosi engcwele mgcine Nkosi kule nkonzo yobuhlolo angena kuyo mgcine Nkosi namandla Nkosi namandla zizawufika imini zobuthathaka kodwa Nkosi engcwele kwezemini zobuthathaka asangawela Nkosi ezandleni ezirongo bawethu ingcwele sikuthembile egameni leNkosi Yesu wena njengoThixo umgcina umkhonzi wakho angamkelwa zingqondo bawethu ingcwele umgcina umkhonzi wakho athi Nkosi ebuthathakeni bakhe athi nguwona amandla nandinawo mgcine Nkosi ngoba ithemba lakhe likuwe Nkosi yaye le mini
abazange inkosi wayazi uba iyawufika besebancinane kosenamandla ngoba uthi oyingcwele siyathandaza Nkosi ke sithembe wena masingaze sidaniswe uKristu inkosi yethu amen masingena Dr. Bishop abefundisi ikhaya lamangwane ikhaya lamanyathi odita inkonzo yonke ngokubanzi ngokuhlukaleyo kakhulu kubazili umntakwethu Bishop asinibulise kusasa njengele nkosi igama amen nanku malume ukhona beChapama tona yokuyabonakala ba nokho umvamba lo uyavakala ngokuvakala okokwethu ke silikhaya ukwamkela udadewethu samkele nina ngalona umsebenzi seniwenzile sithi ke kuye fikile ngokwekhaya njengoba sechila utata uMongameli into banguku uya kwelokugqibela ikhaya egadi sibulele kakhulu kwinto ba lithe nasincedisa asizwide sifane na izolo nize nesinyamezelo njalo nje futhi okwalona umzuzu kufanele sazi into ba sidizi kalomazwi ke sibulela kakhulu ungani uzakwenza iannouncement xa siphuma ingulula siyakhokhelwa inkonzo sihambe nomzimba kwehlelo lenkonzo siye kwindawo ke azakuya khona alindi kuyo emveni koko ke sawuphinda sibe nazo announcements zokuqhubeka ngomsebenzi ukubheka phambili enkosi kakhulu gqiba enjalo utata uMngwane xa kubuywa pha emadlakeni siyacela ikhaya lizobuyela kwalapha otata uBishop lebefundisi bayazi indlela benza ngayo ikhona indawo elungisiweyo pha inkonzo ngokubanzi ngoba yona inkonzo yonke yezithethe izoqhutyelwa pha phezulu siyolungisela pha phezulu ke for into ba lo mzuzwana wonke umuntu ebevuke ngokumnyama akwazi ukufumana logofu emva koko bazofika kotata uBishop inkonzo siba kunjalo Nkosi tata wami ngicela ndivese singenisa uPB neBishop Omongameli bonke opresident opast president bolumanyano lwamanina abashumayeli inkonzo yonke kaNandi ikhaya longwane
ikhaya lonyathi mandibulise ngelihle igama lomfeli nomfukeli wethu onguYesu Kristu. Amen. Manditsho PB okokuba ufika sele sigqibilele inkonzo yalapha silungiselela uba siza uphuma. Ndicinga into yoba ke zibhishophu zam xa siphumayo mandimcele utata ubhishophu noqhayi awukhokhele lo mzimba ubeke apha kwi-hes tata wam ngoba izawuyojikela i-hes ibuye wona amadlaka alapha edadini alapha emva kwezini ukuwukhokhela nje siwukhupha apha ungene kwi-hes iyojikela i-hes phinde sifumanapho alapha eyadini. Enkosi kakhulu. Uhleli nokokuba ekupheleni wosuka eme naxeshukweni emveni kokuba kubhujiswe umzimba lo ndinoko enyameni yam ndimbone uThixo ndiyakumbona ngokwam namehlo am ayakumkhangela engenguye Kusekuhleni ukuba singephume nanto kanjalo. UYehova ophileyo nguYehova ohluthileyo. Igama likaYehova malidunyiswe. Reversa.
solinda ke asizanga nanto kusemhlabeni kusekuhlelo kuba singaphumi nanto kanjalo kuyehova benika kuyehova othabathileyo igama likayehova malidunyiswe ndikubomi okholwayo kum nakubefile odla ubomi noko nosuku esihle ubomi ekholwa kum akasayi kuze afe baza ngaphi tata asizanga nanto kuze emhlabeni kusekuhleni basingephumi nanto kanjalo uyehova ubenika nguyehova othabathileyo igama likayehova malidunyiswe ngabalungile bodwa phezulu ezulwini kuhleli ingcwele zodwa ofuna ukuya khona makazithandazele alungiselele lona kumoya ingcwele xa lisithele iculo simcele ubishop uMzile Mzimvubu asikhokele ngomthandazo ukusikelela bawe ingcwele isewe Nkosi yethu uYesu Kristu siphezu kwalendlu uThixo wethu engumda phakathi kokuphila nokufa makuthi ke Thixo wethu asisenza okufanelekileyo ukubuyisela umuntu elithuthwini sigqibezela umsebenzi uqalwe nguwe sibeke sisicaka sakho lo bishop Thixo wethu nale family yonke ukuva kwethu Thixo wethu kunzulu belinceba kungaphezulu kokuva kwakhe kodwa simema wena njengoThixo ba ube ngomnye wethu ungene phakathi kwethu sithembisile kakade wathi xa sihleli kuwe nawe uhleli kuthi nantoni esiyicelayo kuwe uyawusenzela sicela ke Thixo wethu simvumele kwiprocess oyithathileyo singene kunye nawe makuthi kwehlukana kwakhe Thixo wethu ngesaquphe nomkakhe engazilungiselelanga ibe kukuhlangana kwakhe nabantwana kunye nawe khona ukuze Thixo wethu xa ke nawe angasweli into ngoba wena ngalo lonke ixesha usoloku ukho usisiqalo sempilo yethu ukwasisiphelo sinikezela ke wethu Thixo wethu ngokholo lwethu sinikezela unandi lo manyathi eligcineni lakho nabo bonke uyawababizela kuwe ngelixesha lalelenti abalifumane uphumulo labangcwele makuthi ngexesha elifanelekileyo uThixo lisawukhala ixilongo umbizele kuwe aze nguye Thixo wethu ekhokhelwa zingelo sizonke siyacela Thixo ngale nginginyi ihleli kule ndawo uba sonke silapha masilile sijonge emnqamlezweni khona ukuze siphila sikuwe wena unguThixo ngayo uKristu inkosi yethu ohlele lawula nomoya ingcwele uThixo emnyengo kunangola phakathi amen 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 amen
uzelwe ngumfazi imihla yobomi bakhe emifutshane uyakholiswa yena lusizi uyavela ke andule ukunqanyulwa njengembali uyabaleka njengathi sisithunzi angazi ahlale enhlalweni inye phakathi kokudliwa kobuhumsi kwasekufini sesiyafuna usizo kubanina kuphela selifune kuwe inkosi oziqumbeleyo izono zethu ngokufanelekileyo kodwa inkosi Thixo obungcwele buphezulu kwembaliso Nkosi namandla onke msindiso nedarho elikhulu uzungasilahlele izinhlungwini zokufa unaphakade wena Nkosi uyazazi imfihlakalo zenhliziyo zethu ungasivincela indlebe zakho zofefe sakuthandaza uze usinyamezele Nkosi ebungcwele buphezulu konke Thixo ngisomandla msindiso nedarho elikhulu mgwebo ofanelekileyo kunene zungavumi ukuba sithi nangaziphina inhlungu zokufa siwe ekupheleni kokudla kwethu ubomi ndiyakholwa ukuthi Thixo yisena amandla wonke sehlise ibhokisi ibhekezansi Omdali wezulu nomhlaba naku Yesu Kristu ngomoya oyingcwele wazivalwa yinto weva ubunzima phansi Njengokuba kukholekile ukuthi Thixo namandla onke ukubiza umke apha umphefumulo walomzalwane wethu uNandipha Hlongwane umzalwane wethu othandekileyo siyawufaka umzimba wakhe emhlabeni ungumhlaba emhlabeni
uluthuthu elithuthwini, uluthuli elithulini. Sinethemba eliqinisekileyo lokuba abo bafele kuKristu bobuye bavuke baye bomini obungenakuphela ngayo inkosi yethu nomsindisi wethu oyaguqula lo mzimba wonakeleyo ukuze wenziwe ufane nomzimba wakhe onobungcwalisa ngoko kusebenza kwakhe okunamandla okuzoyisa zonke izinto zibe phansi kwakhe. Ndeva ilizwi livele ezulwini lisithi kum, bhala ukuthi banethamsanqa abafileyo abafele enkosini. Kwakaloku nje ewe utsho umoya ukuze baphumle kuyo imizamo yabo. Nkosi siphathe ngedarhu, Nkosi siphathe ngedarhu. Ngathi ufile nohlele kholwa nguye angabhubhi ngonaphakade. Siyazigoba sikubongoza bawo ukuba usivuse kufeni sisono sidle ubomi bobulungisa ukuze siphumle kuwe emva kobubomi ukuze sithi kanjalo ngomhla womgqibelo xa bavukayo bonke abantu sifunyane sikholekile ebusweni bakho samkele elothamsanqa liyakunikwa ngunyana wakho kubo bonke abathandekayo nabakoyikayo esithi izani nina nithanyunqelisiweyo ngubawo nibudle ilifa ubukumkani enibulungiselweyo kwasekusekelweni komhlaba yenza okuba wonofefe siyakuthandaza ngaye uYesu Kristu umthetheleli nomkhululi wethu. Amen. Ngoku ke sifike kwixesha lokuba icawa sabuya umva kancinci basondela abancwabi bazothatha omatshini sinikele kwikhaya longwane bazokwenza ngokwesithethe sabo bawuthi xa begqibile bemsithelisile icawa iphinde ibuye izokwenza umsebenzi wokutyhilwa kwelitye. Cala ke ngelithuba yonke lento yenzekayo siphathe imvuselelo yengoma. Uthini ikwayara uyawutshintshana nomama namadoda. Cela sicule sonke.
Modimo ya matla hohle ntate wa rona ya lehodimong, Modimo ya phelang ka lebitso la Jesu wa Nazareta. O seng ha letsatsi la kajeno re santse re phetha Modimo wa rona, re leboha bophelo ba moradi mohlanka wa hao ntate wa rona ya lehodimong. Re leboha bophelo ba kgomo ya mafisa yo neng o re kadimile yona ntate wa rona ya lehodimong. Morao ha lepato le ho behwa ha mmele wa hae Modimo wa rona mobung o batang, re kena tshebeletsong ya bobedi Modimo wa rona ya ho beha lejwe la sehopotso ntate wa rona ya lehodimong. Re etsetsa hore re ske ra ba le bohloko ba tebalo Modimo ya matla ohle. We pray, dear God, as we come here to erect this stone and lift it up so that we do not fall into the challenge of amnesia, that we will forever remember, not just as we see this stone, but in our hearts and minds, the life of this, your daughter. We remember, dear God, who she was, who she is, and who she will forever remain to be. And so, dear God, as Muruti Hlongwane and family and children come to this place, they will be able to say once upon a time, dear God. And so we ask that you will indeed lead us as the presiding bishop, lead us in this service. Bless us in Jesus' name we pray. Amen. Amen. Uma sizosikelela lelitshe ngamanzi, the purest of all things. Umuntu wasemhlabeni udala izinto eziningi kodwa akakwazi ukudala amanzi. Into kaJehova le. So we pray ukuba umoya oyingcwele ube kule ndawo uma sosebenzisa amanzi nehlahla izinto zikaJehova. Sisithi moya oyingcwele hlala kule ndawo. Ungahlali kodwa emangcwabeni alelikhaya kuphela kodwa uhlale naseyinhlizweni zabo. Uthi ngokwenza wethu lo msebenzi udumiseke wena emazulwini. Angasweleki nomlandeli wasemkhondweni wakhe. NgoKristu Yesu inkosi yethu. Amen. Sizocela bekhaya basikhilele lona. Sithi sesilisikelela libe selifuliwe. Siyalivula lelitshe egameni loYise nelonyana nelamoya oyingcwele. Amen. Loyise elonyana elomoya oyingcwele malibe yilitshe lesikhumbuzo sobomi bakhe, umsebenzi yakhe, ukholo lwakhe, umthandazo yakhe, abantwana bakhe balandele emkhondweni wakhe. Egameni loyise nelonyana elomoya oyingcwele sikelela lelitshe Thixo. Egameni loyise nelonyana elomoya oyingcwele. Amen. Amen, amen. In loving memory of my dearest wife, mother, daughter, and sister, Nandipha Aurelia, 25/10/1976, 12/02/2026. Your life was a blessing, your memory a treasure,
You are loved beyond measure. In our lives, you made everything perfect. Rest in peace, Manyati. PB and the church yonke molweni, for the sake of time, xa sisuka apha umfundisi Madalani uzawuthatha i-bishops azise endlini. Ndiyacela bazali, please 30 minutes sime ngenyawo, bazawuya phaa uMadalani zababeka khona sondela buti, and then abefundisi bafundisikazi kukhona intente phaya, gqibezela ke buti ikhaya abanye bazawuthini. Enkosi mfundisi, njengosotshilo bishop nebazalwane nomfundisi Madalani nabefundisikazi, siyacela ispace sethu asilimited apha ekhaya. Sizawucela into yokubana bonke abanye abantu i-breakfast ikhona phaa phezulu ehostel ilungisiwe. Ifamily yalapha ekhaya izawungena apha kuronda ilungiselelwe khona, and then abanye abantu bonke siyacela ngokuzithoba to avoid congestion xa sekufuneka uqaliwe sibe sinyuka, sizafuna i-breakfast phayana sihlaleni phantsi so that athi ikhaya labahlongwane inkonzo yonke mandiyibulise kusasa njengele nkosi egama. Simi apha silelikhala kwahlongwane sizothe inkosi kubantaba kwethu kuleni inkonzo yesibini. Inkonzo yokuqala esibe nayo inkonzo sibe nayo batata Magaqa ukothatha udadewethu esizapho. Inkonzo yesibini yileseni senzele yona. Siya kwinkonzo yesithathu ke ngoku, kodwa asikwazi ukungatsho kuleni inkonzo into yoba abantu abakwethu ebenze lo mzi wabe kuba impumelelo. Umzi wakatata uMagaqa othe wasincedisa into yoba le ndawo esimi kuyo namhlanje ibe yimpumelelo, sibamba ngazibini. Kunjalo nje sithi ahlale sincedisa ngolu hlobo kutata uMagaqa. Bembi balapha ekuhlaleni sithe inkosi kakubo kakhulu nesithebe nabo bonke abantu bokuhlala abathe kwamhla sabe siqalisa enyaweni zikaYesu. Siyasivala Thixo lesisigaba salenkonzo esazoqhubekela imini yonke. Kwalenkonzo eqhubekayo emazulwini apho kudunyiswa khona. Akuthi ke Nkosi ufefelo wakho Nkosi yethu Yesu Kristu nothando lukaThixo bawo nobudlelwane kaMoya oNgcwele kuhlale kuleli khaya azabuya uYesu Kristu. Amen.